بسم الله الرحمن الرحيم. Halo, halo. Mayta' ini taga. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وأنعمنا بالإيمان وفضلنا وبارك لنا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna-muna, hitukbal natu' in pagsarang-sukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sin masi-masi kitaniyu yari amu in dihilan waktu, sarta' dihilan pangumulan, amu in ha bulan niya mahamulya, amu na in bulan Ramadan, dihilan kitaniyu waktu iban kabuhi' mag-ibadat di ha bulan ini. Sarang-sukul ha nagpaawn sin amu in programa ini. Damikkiyan pagsarang-sukul ha manga kaniyu himahadir bihaun, summer student, iban sin manga tullab. Damikkiyan ha manga kimikita' bihaun ha live Facebook nila. Ini salam duwaa iban mubarak kaniyu katan, bang mayan kitaniyu pahabaun pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangumulan natu', amu in makahinang kitaniyu sin ibadat salaggu'-laggu' ha bulan ini. Palangguan ha agama Islam, ha mahapun ini, in mabaya' ku hiklad pangadjian kaniyu, amuna in pagparayaw ha bulan Ramadan. Pagparayaw ha bulan Ramadan. In tabiat sin manusiya', subay niya parayawun in katan kakahinang niya. Bang kaw guru atawa kan maghihindu', parayawun mu in paghindu' mu. Iban bang kaw student, talibul ilm, parayawun mu in pagpangadji' mu. Hati niya palingkatun mu. Adakala summer ini, last summer mu na. Di' na kaw maka-summer balik. Hangkan na parayawun mu yadtu. Iban bang kaw magbibisnis, biya' yadtu da isab, parayawun mu in pagbisnis mu. Tabiat na yadtu sin manusiya'. Damikkiyan, hati niya, unu-unu na, maghihinang kaw occupation mu. Sibu' da kaw OFW, nurse, engineer, atawa unu-unu na, hati niya, parayawun mu in kakahinang mu. Di ha bulan Ramadan, subay natu' parayawun bang biya' diin in kaagi sin Ramadan natu'. Subay natu' palingkatun in Ramadan natu'. Subay natu' pahantapun in pagpuasa natu' ha bulan Ramadan. Sabab di' mu kaingatan, adakala di' na kaw makaabut pa kahinapusan sin bulan ini. Sabab in dum iban sin adlaw, pahawpuun niya in pangumulan mu. Damikkiyan pasuukun niya in kamatay mu. In dum sin adlaw. Na di ha ini, parayawun natu' in pagpuasa natu'. Parayawun natu' in kaagi natu'. Sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyaparayaw niya in paghinang, unu-unu na hinang. Sibu' da pag-ibadat niya, sibu' da pagsambahayang niya, Sibu' da pag-family niya. Sibu' da pagdunya niya, piyaparayaw niya in kaagi sin kakahinang niya. Tiyututugan niya. Ha, mahantap, iban malingkat. Karna' riwayat laung niya, كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عمل عملا أن يثبته. Hati niya in kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, apabila siya magpanghinang-hinang, sibu' da mag-ibadat, sibu' da magdunya, sibu' da mag-family, in kaawnan niya matutug siya. Tiyututugan niya, piyalilingkat niya, piyararayaw niya. Hangkan na bang kita in sambahayang niya mahantap. Malingkat in sambahayang niya. In pagpuasa niya marayaw. In pagtahajjud niya malugay. Hati niya piyalilingkat niya, piyaparayaw niya. Na di ha bulan Ramadan, subay natu' parayawun. In kaagi natu' bang biya' diin in pag-Ramadan natu'. Adakala di' ta kaingatan, di' na kita makaabut pa bulan Ramadan magbalik. Hangkan na pangayuun natu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang mayan pahabaun pa in pangumulan natu'. Amu in makaabut pa kita sin bulan Ramadan, mataud pa bulan Ramadan in kaabutan natu', iban mataud pa in bulan Ramadan, amu in kapuasahan natu'. Na bang mu piyarayaw in hinang mu, malaggu' in tutungbasan makawa' mu dayn ha hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in tutungbasan, muna-muna niya, kalasahan kaw sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makawa' mu in rida, iban ulung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang kaw nagpanghinang-hinang, bang kaw nag-ibadat, piyarayaw mu in pag-ibadat mu. Sabda sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إن الله يحب أحدكم إذا عمل عملا أن يتقنه. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in bunnal tuud in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, malasa hambuuk dayn kaniyu, apabila siya magpanghinang-hinang, unu-unu na hinang, sibu' da ibadat, sibu' da unu-unu na hinang kabayaan niya hinangun, أن يتقنه, amu in parayawun niya. Amu in palingkatun niya. Na di ha ini, ha bulan Ramadan, ha supaya makawa' ta in lasa sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, palingkatun natu' in amu in kakahinang natu'. Palingkatun natu' in parakala' natu', labi luba' natu' in pagpuasa natu' ha bulan ini. In pangasubu manga ummat Islam, biya' diin parayawun natu' in pag-Ramadan natu'. Unu hantang biya' diin pagparayaw. In tabiat sin manusiya', bang siya maghinang bay niya, palingkatun niya. Bang siya mag-adjal sin pagkaun niya, pasarapun niya. Bang siya maghinang parakala', biya' na sawpama pagtiyaun, parayawun niya. Damikkiyan magpi' siya, bang unu in hinangun niya. Hati niya biya' in tabiat sin manusiya'. Na biya' diin in pagparayaw ta di ha bulan Ramadan. In ini, awn pa limabi, awn pa magkulang maglabi, 20 adlaw. Atawa kan 21 bulan Ramadan. Kitaun natu' kunu', bang biya' diin, bang limingkat ka in Ramadan natu'. Bukun pa isab ini late, awn pa labi 20 maparayaw natu', in pag-Ramadan natu'. Muna-muna niya, subay parayawun mu in niyat mu di ha bulan Ramadan. In qadiya sin niyat, malaggu' siya pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in katan hinang, amal ibadat sin anak apu' Adam, tutungbasan siya, dihilan siya tungbasan iban pahala', karayawan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha sabab sin niyat niya. Sabda sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Sabunnal tuud laung niya bunnal, in katan hinang ini dihilan siya pahala' atawa kan tutungbasan ha sabab sin niyat niya. Na in qadiya sin niyat ha bulan Ramadan, parayawa. Parayaw in pagniyat mu supaya dumayaw in Ramadan mu. Biya' diin in hantang niya, in niyat ha bulan Ramadan, subay siya didtu ha dum. Ha? Bukun in niyat mu adlaw. Hati niya, bang kaw before matug, magniyat na kaw. Adakala, di' kaw makabati' sahur, misan kaw mabaya' maglangkus, hati niya yadtu na nakapagniyat na kaw sin mamuasa kaw ha adlaw Ramadan. Atawa duun na sa' buhun mu ha sahur, magniyat kaw. Ayaw bang kaw magniyat puas na sambahayang subuh, atawa kan puas na sambahayang fajar, in yan di' na siya taymaun in ini niyat. Hati niya, manjari na yadtu bayaran mu ha dugaing unu, dugaing waktu bulan ha ini dugaing bulan. Hangkan na parayung mu in niyat mu. Checkun mu in niyat mu, subay dum-dum magniyat kaw in ikaw mamuasa ha adlaw sin Ramadan. Na bang yadtu na parayaw mu in pagniyat mu, in yadtu dumayaw na in pagpuasa mu. Sabab in niyat mahalga' siya. Unu-unu tibayhuan ibadat. Ampa in niyat, nakawa' ta, bukun siya paglapalun. Hawnu in niyat, mukarnaun siya ha lawm sin pangatayan. In niyat hinang sin pangatayan. Hangkan na malaggu' in tutungbasan di ha bulan Ramadan. Sabab mayta', sabab sin niyat. Sabab sin niyat sin hambuuk Muslim, hangkan na in tutungbasan di ha bulan Ramadan in puasa, in ini para pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. الصوم لي وأنا أجزي به. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hadis niya qudsi. Laung niya in puasa, kāku' siya, aku in tumungbas niya. Aku in tumungbas kaniya. Sabab mayta', kadiya sin niyat ha puasa. Sabab hisiyu in makaingat in puasa, in hambuuk tau, siya ra tagbaran iban sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Misan pa kikita' mu nag-agad-agad kamu nagsahur. Di' mu masiguru pag-abut sin mataas suga in siya yan puasa na man. Hisiyu in makaingat, baran niya ra iban sin Allahu Ta'ala. Adakala kaingatan mu hadja siya miyagad siya nagsahur. Laung mu in siya puasa, pag mataas suga, malay mu. Simud siya pa lawm bilik, minum siya tubig. Na di' mu na kaingatan bang siya puasa iban sin bukun. Malay mu, awn tuud chocolate niya, yadtu tiyatau niya. Ubus pakitaun, oy, maglura-lura. Bahasa puasa siya, ampa way na tuud. Ha? Hisiyu in makaingat, siya ra baran niya iban sin Allahu Ta'ala. Hawnu mag-base? Didtu ha pangatayan. Didtu siya hawnu, ha pangatayan sin hambuuk Muslim. Hangkan didtu ha sabab yadtu, bang mu piyarayaw in niyat mu, hati niya dimayaw in puasa mu. Bang piyangi' mu in niyat mu, hati niya kimangi' in pagpuasa mu. Bukun kaw mamuasa karna' nagpuasa na in Muslim ha talingkal sin alam. Bukun kaw mamuasa saukat na in manga classmate mu nagpuasa. Sa' mamuasa kaw, unu in niyat mu? Karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So hambuuk sabab, himaparayaw ta in pagpuasa ta, hambuuk niya, amuna in panagnaan nasabbut ta, subay parayawun ta in pagniyat ta. Hikaruwa niya. In hikaruwa niya, ha supaya maparayaw mu in pagpuasa mu, tumtumun mu in kalagguan sin bulan Ramadan. Tumtumun mu in kahalgaan sin bulan Ramadan. Ingata in kalagguan sin bulan Ramadan, unu in bulan Ramadan ha bangsa Muslimin. Unu siya? In bulan Ramadan ha bangsa Muslimin. Na tumtuma, ingata in ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In bulan Ramadan, piyardu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in pagpuasa duun ha adlaw niya. Sarta' siyunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in pagtindug niya ha dum. Biya' na sin kasunnat-sunnatan tarawih iban tahajjud. Siyunnat. Na in kahalgaan sin bulan Ramadan, wajib, piyardu siya ha katan naggugual Muslim. Piyardu siya ha katan naggugual bariman. Na bang in hukuman niya wajib, unu in maana sin wajib? In wajib, يستحق منه ماذا؟ الجزاء امتثالا. Hati niya, ini pahalaan siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ini ha pangagad niya ha piyardaakan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala kaniya. Iban laung niya, ويستحق منه العقاب تاركه. Hati niya, hisiyu-siyu in tuminggal kaniya, matup, iban wajib na kaniya in ikabun siya. Siksaun siya didtu ha adlaw akhirat. Hati niya in hukuman sin pagpuasa, in kalagguan sin bulan Ramadan ini, wajib siya pa katan Muslim makagaus. Muslim amun kiyawajiban, عاقل، بالغ، مقيم. Ha? Hati niya, dayn didtu amu in Muslim makagaus siya mamuasa. Wajib kaniya, adapun in di' makagaus, na bayaran niya ha dugaing bulan. Atawa kan magfidya siya. Amu yadtu. Bima'na subay tuud mukarnaun niya ha lawm sin pangatayan niya, in pagpuasa ha bulan Ramadan, wajib siya. Parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hati niya, ya kamu bariman, piyardu namu' na kaniyu in pagpuasa, biya' sin kapardu namu' ha tau nakauna dayn kaniyu. Mura-murahan, madawhat niyu in mattan pagmabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Di' ha ini lisuan-lisuan kaw mag-ibadat ha bulan Ramadan, tumtuma in kalagguan sin bulan sin Ramadan. In siya pardu, wajib, sarta' madawhat mu dayn duun in pagmabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lammahan kaw mag-ibadat ha bulan Ramadan, tumtuma in kalagguan sin bulan Ramadan, wajib siya. Biyayta' pa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in bulan Ramadan, hambuuk siya dayn ha manga hag sin agama Islam. Na bang kaw kiyawajiban magpatindug sin hag sin agama Islam, hati niya, subay mu patindugun. Bang mu di' mapatindug, biya' da sin sakaula-ula liyarak mu in hag sin agama sin Allahu Ta'ala. In hukuman niya biya' da sin pagsambahayang. In puasa, hati niya hag sin agama. Na bang hag sin agama, ayaw laraka. Sabab di' mabaya' in Allah Subhanahu wa Ta'ala larakun mu in hag sin agama niya. Hisiyu-siyu in tuminggal, di' tumindug sin hag sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, siksa' salaggu'-laggu' ha hadarat, ha adlaw kiyamat. Ikaw na, bang larakun in hag sin bāy mu, di' sa kaw yan mabaya'. Ikaw na, bang sawpama igan silikan in hambuuk sasakatan mu, di' sa kaw yan mabaya'. Unu in mapikil mu, unu in maparasahan mu, kananaman mu ha nag-ig sin amu in, ini hag sin bāy mu, dumugal kaw. Siksaun mu in tau yaun. Hati niya panisun mu. Na biya' diin in Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi makagaus. Ha? Siya in nagpaawn sin hag ini. Bang natu' liyarak, biya' da natu' liyarak in hambuuk hag sin agama natu'. Na ayaw kaw maglisu-lisu. Ayaw kaw maglama-lama. Ayaw kaw magpahil-pahil. Parayawa in pag-Ramadan mu, dayn ha niyat, parayawun mu, iban tumtumun mu daran in unu, tumtumun mu daran in kahalgaan sin pagpuasa ha bulan Ramadan, in pagtunay ha bulan Ramadan, in yan wajib siya. Hati niya bang wajib, ha, tungbasan malaggu' in naghinang kaniya, sarta' unu, hati niya in siya yan, ikabun siya, siksaun siya, ha adlaw akhirat bang di' niya patindugun. Sarta' hag siya sin agama, sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, بني الإسلام على خمس، وذكر منها الصوم رمضان. Hati niya, piyatindug sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in agama Islam ha lima parakala', dayn nasabbut dayn didtu in pagpuasa ha bulan Ramadan. Hangkan na ayaw mu pahil-pahila. Ayaw kaw maglamma-lamma. Pagtibut kaw, paglugtu' kaw. Sabab bang kaw nakalugtu', napatindug mu in agama sin Allahu Ta'ala, hati niya ikaw na in nagdapa'-dapa' di ha dunya sambil pa adlaw akhirat. Hikatu niya, biya' diin mu maparayaw in bulan Ramadan, subay tumtumun mu unu na man in karayawan pahala' bang mu siya mahinang. In kamu student, nagtuyu' kamu nangadji', sabab kaingatan niyu in result. Ha, misan pa biya' diin in karu' niyu, misan pa biya' diin in hapdi' niyu, iban sin kiki niyu magpanayam, iban sin kabagayan niyu, binin niyu yadtu ha bāy niyu, miyari kamu nag-summer class. Miyari kamu nangadji'. Miyari kamu hati niya nanuntut ilmu'. Sabab kaingatan niyu bang unu in result. Unu in result, hati niya, makaingat kaw magbasa Qur'an, makaingat kaw magsambahayang, makaingat kaw mag-ayil, umingat kaw magbahasa Arab, umingat kaw magsulat. Amu yadtu in result. Hangkan na kita nagtuyu'. Damikkiyan ha manga OFW, manga biya' kaniyu amu in yan dayn duun ha guwa' hula'. Hati niya, misan pa biya' diin in bimbang niyu pa family niyu yari ha hula'. Yan hihinang niyu lima layu' kamu dayn ha family niyu. Yan liyulugtuan niyu bang biya' diin in paghinang pagtrabahu niyu duun ha dugaing hula'. Sabab mayta', kaingatan in result. Bang kaw nurse, na mataud in ini gadji matabuk mu. Mabi mu in kabayaan mu, katabangan mu in duwa maas mu. Hati niya makapatindug kaw bay, makakawa' kaw business capital. Damikkiyan ikaw engineer, mayta' kaw yan nag-ini hinang dayn duun ha guwa' hula', sabab kaingatan mu in result. Na misan pa unu consequences. Atawa kan ini, misan pa in unu na in ini problema atas mu iyatubang, sabab kaingatan mu in result. Dayn ha sabab yadtu, piyarayaw mu in pagpangadji' mu, piyarayaw mu in paghinang mu, piyarayaw mu in kaagi mu, sabab kiyaingatan mu in result sin hinang mu. Na di ha bulan Ramadan, ha supaya mu maparayaw in pag-Ramadan mu, na tumtuma in result bang mu hinang in Ramadan. Mamarahi na in hambuuk hadis sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hisiyu-siyu in makapuasa ha bulan Ramadan, ampunun in katan pardusahan niya, result sin pagpuasa niya. Result sin pagpuasa niya, bang niya piyarayaw, bang niya tiyuyuan, bang niya liyugtuan in bulan ini, ampunun in katan pardusahan niya. Nakalabay. Sabda sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hisiyu-siyu in namuasa ha bulan Ramadan ini, karna' pamarachaya niya, pangahagad niya ini daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib kaniya, iban pangad hulat niya ha pahala', hirihil tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya, na laung sin Allah, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, غفر له ما تقدم من ذنبه, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa kan iyampun na kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in katan pardusahan niya nakalabay. Amu yadtu in amu in tutungbasan, bang kaw magparayaw sin amu in Ramadan mu. Hapdiun, hapdiun kaw. Uhawun, uhawun kaw. Lammahan, lammahan kaw. Karuun, karuun kaw, tumtuma in pahala' sin bulan Ramadan, ha bihaun bulan. Ha supaya hilagsik malawa' in karu' mu. Ha supaya hilagsik malawa' in hapdi' iban sin uhaw mu, iban sin laul mu, sabab mayta', kaingatan mu, bang mu nahinang in pagpuasa ha bulan Ramadan, ampunun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan mu. Hikaruwa niya hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, إن في الجنة بابا. Sabunnal tuud laung niya ha lawm sin surga', awn hambuuk lawang, يقال له الريان. In pagtawag kaniya, amuna in Bab Rayyan. Hati niya lawang Rayyan in ngan niya. Na duun ha Bab Rayyan, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, makasud, hisiyu in makasud dayn duun, amura in tau nagpupuasa. Amura in tau nagpupuasa. Tawagun sila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha adlaw kiyamat. Ya kamu manga nagpupuasa, sud na kamu pa lawang Rayyan, ha lawm sin surga'. Hati niya misan ha lawm sin surga' awn VIP. Pag-iyanun. Bang mari katu'. Awn special. Na in special dayn didtu amu in manga tau nagpupuasa. Wayruun makasud dugaing. Amura in tau nagpupuasa. يقال له الريان. Sumud na didtu in tau katan pa lawm sin amu in ini bilik atawa kan lawang amun Rayyan yaun. Ubus bang wayruun na makasud, tambulun na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in gate yaun. Tambulun na sin Allahu Ta'ala in lawang yaun. Amura in nakasud, in sila amu in nagpupuasa. Na di ha ini, in tabiat sin manusiya' special, mabaya' siya special sadja. Amun sila-sila sadja. Na di ha ini, in special ha lawm sin surga', amura in tau nagpupuasa. Awn khas, bilik nila. Ini lawang nila, didtu sila amu in sumud. Ha? Didtu sila sumud, iban wayruun na pasurun, amura in tau nagpupuasa. Hambuuk yadtu dayn ha manga kalabbihan sin amu in puasa. Tumtumun mu, na mataud pa. Hati niya ukab in lawang surga'. Hati niya bang kaw nagpuasa, duun ha bulan yan in ibadat mu lipatun siya makakapituan. Sambil pa pila in kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamarahi na laung niya, الصوم لي وأنا أجزي به. In puasa laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kāku', aku in tumungbas kaniya. Na in ini ayaw kaw magpahil-pahil, Allahu Ta'ala in tumungbas. Amu in tagpapanjari sin rijiki katan, tagpapanjari sin dunya, tagpapanjari sin pitung lapis langit, pagpapanjari sin makhluk katan, siya in tagrijiki katan, siya in tagdapu sin kabuhi' iban sin kamatay, siya in tagdapu sin surga', na in magdihil kaymu pahala' bang kaw nagpuasa ha bulan sin Ramadan, amuna in Tuhan natu' Rabbul Alamin. Na ayaw kaw magpahil-pahil. Uhawun-uhawun kaw tumtuma, sandali. Ha supaya malawa' in uhawun. Sabab sin unu? Sabab sin amu in pahala' hangad hulat mu tutungbasan dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu, hati niya niyat mu, iban sin tumtumun mu in halga', kahalgaan sin amu in Ramadan. Iban sin tutungbasan. Hikaupat niya pangadji'a bang unu na man in ahkam duun ha Ramadan. Ha supaya unu, ha supaya kaingatan mu bang correct da in pagpuasa mu iban bukun. Pangadjiun mu unu na man in makajari ha bulan Ramadan. Unu na man in makabatal ha bulan Ramadan. Unu na man in makakusug pahala ha bulan Ramadan. Unu na man in makalawa' pahala ha bulan Ramadan. Pangadjiun mu yadtu. Hatiun mu. Yan na mataud ha Facebook. Yan na mataud ha Google. Yan na mataud ha YouTube. Dumungug kaw. Unu na man in manga pangadjiun mu, in kaahkam, kahukum-hukuman, sin amu in bulan Ramadan. Hikalima niya, subay awn plan mu di ha bulan Ramadan. Ha? Subay awn unu? Awn plan hirihil mu. In tau barakkal, kita' niyu ba in businessman. Mayta' siya nag-success, nahinang dayahan, timahun in business niya. Sabab awn siya business plan. Awn siya unu? Business plan. Damikkiyan magmastal, maghindu', success siya paghindu'. Malingkat in paghindu' niya sabab awn siya lesson plan. Na, biya' yadtu. In building, limingkat siya. Sabab awn architect niya, awn engineer niya, awn siya sketch plan. Na. Na bang sab sumarap in pagkaun mu, awn kaw lechon plan. Na. Ha? Hati niya taga plan siya. Taga plan katan. Bang isab dumayaw in pag-family mu, awn kaw family plan. Dumayaw in pagkaun mu, awn kaw budget plan. Na. Hati niya tagaan, awn taga plan. Taga plan siya katan. Na dumayaw isab in Ramadan mu, subay awn kaw pagiyanun Ramadan plan. Butangan mu siya. Ramadan, unu? Ramadan plan. Biya' diin in Ramadan plan, hibutang mu, hisud mu siya didtu ha bulan Ramadan, amun activity, hinangun mu siya activity. Unu in muna-muna, subay parayaw mu in pagpuasa mu. Amu yadtu in muna-muna plan mu. Hati niya di ha bulan Ramadan, guunun mu tuud in baran mu, hati niya puasahan mu tuud katan sin bulan Ramadan. Palingkatun mu siya. Ha? Palingkatun mu in bulan sin in pagpuasa mu. Hati niya awn pagpuasa mu. In plan mu magbuka, subay makawa' mu in sunnat sin pagbuka. Hati niya pa-earlyhun mu in pagbuka. Pagbang naman, paglugub naman sin mata suga, kumaun kaw magtuy, sunnat, naka mu. Piyalingkat mu in bulan Ramadan. Nagsahur kaw, subay isab late in pagsahur mu. Hati niya subay na manga 30 minutes before sin fajar, ampa kaw kimaun. Bukun kaw kimaun sin lisag hambuuk pa. Ha? Hati niya piyarayaw mu in pagpuasa mu. Ubus di' kaw mag-atud sin manga malulummi' atawa kan piyanglalangan sin sara'. Amu yadtu, piyarayaw mu in pagpuasa. Di' kaw magdungug sin manga music, sin manga unu na babarapa, sabab piyararayaw mu in pagpuasa mu. Amu yadtu in plan mu. Di' kaw magchismis, di' kaw magtumbi', di' kaw mamuting. Ha? In pagbichara mu, di' kaw magdugal. Ha? Hati niya piyaparayaw mu in pagpuasa. Amu yadtu in plan. Hisud mu ha lawm sin plan. Hikaruwa plan mu, subay mu hitindug in manga kasunnat-sunnatan. Ha? Sabab in sunnat ha bulan Ramadan, ha, biya' siya laung niya fardu. Ha? Biya' siya fardu ha dugaing bulan Ramadan. Iban bang kaw nakahinang ibadat ha bulan Ramadan, pahalaun siya multiplyun siya pakapituan pahala', karayawan. Sambil pa pila in kabayaan, tutungbas dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yadtu. Hati niya, subay awn plan mu. In plan mu hikaruwa, di ha bulan Ramadan, katarawihan mu in katan dum niya. Sabab in tarawih di' sadja bulan Ramadan. Na subay kaw di' magrida, lumabay in dum, way kaw nakatarawih. Na in tarawih maluag in waktu niya, ha manga sila busy nakalandu'. Amun di' na makapamasjid magtarawih, magad ha imam. Ha? Hati niya in tarawih puas na man sambahayang Isya, sambil pa before Fajar, yan yan waktu sin pagtarawih. Bang kaw di' makatarawih. Hati niya, maluag in waktu. Na bang mu di' mu kagausan, madtu manarawi pa kain, manarawi pa masjid berjamaah sabab sin busy-busyhan kaw, pagdatung mu pa bay, tarawiha. Damikkiyan in babai, in sarayaw-rayaw tarawi niya ha bay. Amu in salingkat-lingkat tarawi niya. Manjari da isab ha masjid sa' subay siya makala ini maparihala' niya in ginhawa-baran niya dayn ha pitna. Na, hati niya duun kaw ha bay mu tumarawi, bang di' mu kagausan ha masjid. Sa' in labi afdal sin usug, hawnu magtarawi, berjamaah ha masjid. Na hati niya hiluamud mu siya lawm program mu, in makasambahayang kaw kasunnat-sunnatan. Hati niya parayawun mu in Ramadan mu. Lumingkat siya. Bang ibarat bay awn manga ari-ari niya sin Ramadan mu. Awn manga ini katan, ini appliances ha lawm sin bay mu. Awn na katan pinta sin lawm bay mu. Na hati niya in Ramadan mu ha supaya siya lumingkat, na sunui sin amun kasunnat-sunnatan katan. Especially in tarawih, especially in tahajjud, especially in witir, especially in pagjaga ha dum Laylatul Qadar. Ha last kahinapusan sin unu, sin ini dum 10, ini dum kahinapusan sin bulan Ramadan. Hati niya jagahan mu yadtu supaya lumingkat in Ramadan. Na, sura mu pa sin pag-i'tikaf, bang mu kagausan. Hatihan in i'tikaf, amu in pag ini luzum ha masjid. Amu di' mag-ig ha masjid, duun na hadja siya mag-ibadat, magsambahayang, magzikir, magbasa Qur'an. Na, amu yadtu. Terus sunuan mu na isab program, ha lawm activity, Ramadan plan mu, in pagbasa sin Qur'an. Na di ha bulan Ramadan, malaggu' in kalabbihan sin Qur'an. Hati niya subay mu mabasa in Qur'an. Kulangan mu in waktu mu pagkita' TV. Kulangan mu in waktu mu pag-Facebook ha cellphone mu. Kulangan mu in waktu mu pagpanayam ha cellphone mu. Kulangan mu in waktu mu pag-basketball mu. Kulangan mu in waktu mu pagpanayam mu. Unu-unu na. Hati niya usalun mu siya duun ha activity plan mu ha bulan Ramadan. Ha Ramadan plan mu. Hati niya pagbasa mu sin Qur'an. Sabab in Qur'an, timurun siya di ha bulan Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Iban إنا أنزلناه في ليلة القدر. Sabunnal tuud in Qur'an, hati niya piyaturun namu' bulan Ramadan. Iban piyaturun namu' ha ini bulan Laylatul Qadar. Na in Jibril iban sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang bulan Ramadan na siya, na makaruwa sila mag-review sin Qur'an. Biya' in panghalga' nila sin Qur'an. Iban in Qur'an, hati niya, tatangbusun siya di ha bulan Ramadan. In bulan Ramadan, bulan Qur'an. Pagbabasa sin Qur'an, sari' di' labi afdal, bang mu siya matangbus, matalu sin Qur'an, misan da kuman di ha bulan Ramadan. Na bang kaw nakabasa sin kahurup-hurupan ha bulan Ramadan, in pahala' sin hambuuk hurup pila hangpu' siya. Ha? Na bang kaw nakabasa ini 20, damikkiyan bihadtu da isab. Ha? Times 10 siya. Na bang mu naubus katan, in amuin ini hurup ha lawm sin Qur'an yaun nabasa, millionaire, billionaire na kaw. Sabab labi milyun in ha lawm sin Qur'an yaun. Ayat. Amu yadtu manga palangguan ha agama Islam. Na awn dayng ha manga magpakatangbus ha lawm Qur'an, hati niya maka hangka adlaw hangka juz. In hangka jam mu pag-Facebook mu, bang mu biyasa sin Qur'an, hangka juz in mabasa mu. Na bang kaw di' pa maingat magbasa sin Qur'an, ayaw mu lupasa in waktu ha bulan Ramadan, pangadji' kaw. Mag-alif ba ta kaw, ha supaya kaw ini makabasa sin Qur'an. Mataud hadis manunjuki pagbasa sin Qur'an. Na di ha bulan Ramadan, in Qur'an bang mu biyasa siya, bang mu siya piyangadji', شفيعا لأصحابه. In siya unu, magsasapaat, makasapaat siya adlaw akhirat. Amu yadtu in kalabihan sin bulan Ramadan. Na di ha bulan Ramadan, pasurun mu ha lawm sin planu mu, in subay kaw makabasa Qur'an. In subay kaw makabasa Qur'an, hati niya amu yadtu in labi marayaw. Hikasud mu pa lawm sin plan, Ramadan activity plan mu, amu in magpa-iftar kaw. Unu in hati sin magpa-iftar? Hati niya magpabuka. Sabab in pagpabuka di, makakawa' kaw pahala' salaggu'-laggu'. Hisiyu-siyu in napabuka mu, in makawa' mu pahala', biya' da isab sin laggu' sin pahala' amu in napabuka mu yaun. Ayaw kaw magpikil, sibu' da siya tubig limbul, sibu' da siya tubig mahagpay, sibu' da siya hambuuk ini hulma', sibu' da hambuuk apam way lahing, hambuuk putli' mandi wayruun hinti', andu' pagkuwan kaw. Ha? Pagsarakka kaw. Hati niya pagpa-iftar kaw. Katumtuman mu in unu, katumtuman mu in ini, unu yaun, kamaasan natu' nakauna, mag-exchange sila iftar, biya' yan, bukaan. Ini ini jualan. Waktu ini isab, in yadtu, unu, unu yaun, ini, unu, putli' mandi, biya' yan, patani', kaginisan yadtu, mag-exchange sila. Na di ha ini, hati niya subay natu' parayawun in unu, activity plan, iban Ramadan plan natu'. Hati niya makapa-iftar kaw. Ha? Na hikaruwa niya, ganap, hikasungu pa sin amu in Ramadan activity plan mu, amu na in unu, amu na in ini pagsarakka kaw. Sabab in أفضل الصدقة, di ha bulan Ramadan, sabda sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أفضل الصدقات في رمضان. Hati niya in sarayaw-rayaw sarakka, in salingkat-lingkat pagsarakka di ha bulan Ramadan. Luba' na bang sadaqatun jariyah pa in nahinang mu. Na di ha ini, ay kaw mag-iyan laung mu na, di' aku makasarakka. Sabab in aku ini tau pagsasarakkahan sadja. Hati niya kulang in alta'. Miskin aku, di' aku makasarakka. No. Misan da yan hambuuk pilak, misan da yan hambuuk biskuit, misan da yan unu-unu na in kagausan mu, sarakka kaw. Sabab mahalga' in sarakka di ha bulan Ramadan. Na duun ha manga Saudi, ha? Ha manga masuuk pa Saudi, makagaus mag-umrah, pasura ha Ramadan plan mu. In unu? In pag-umrah. Sabab in umrah, ha? In umrah, makaunu siya. Ha, biya' siya ta'dilul hajj. Hati niya biya' siya laggu' pahala sin, ha, nag-hajj. Biya' siya sin amu in, ini, pahala sin amu in, ini nag-hajj. So, di ha ini manga palangwan ha agama Islam. Subay mu parayawun in Ramadan plan mu. Ha supaya lumingkat in pag-Ramadan mu di ha bulan Ramadan. Mahinang, ha, sarayaw-rayaw, iban salingkat-lingkat Ramadan. Last niya, pataurun natu' in pagduwaa natu'. Especially marayaw na in buka bihaun, hati niya ya kamu manga tullab, ya kamu manga kamaasan namu' ini kimikita' ha bihaun, pataurun niyu in pagduwaa niyu ha marayaw na in iftar, sabab mayta' tataymaun in duwaa dayn duun. Damikkiyan ha kahinapusan sin dum, hati niya subay pataurun ta in pagduwaa ta, sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala mababa' pa ini langit sin dunya, umiyan siya hisiyu-siyu in manginduwaa dihilan ku, iban hisiyu-siyu mag-istighfar, mangayu' kaampunan kāku', ampunun ku. Na pataurun natu' yadtu. Iban kahinapusan niya, pataurun natu' in, unu, pagduwaa natu' manga kamaasan namu', pakaanakan natu', sabab in duwaa sin maas, tataymaun siya. Especially duwaan natu' sila amun mahinang sila anak salih. Hati niya mahinang sila anak marayaw, mahinang sila anak mag-iibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Last na iban sin last na, pakusugun natu' in pagkasi iban paglasa natu' ha antara' natu' bariman. Pakusugun natu' in pagtaymanghud natu'. Hiig natu' in dugal ha pagkahi natu' Muslim sali'-sali'. Sabab, hambuuk dayng ha di' hikatayma' sin ibadat natu'. Labi-labi na in puasa natu', bang awn ambulda' ha lawm sin pangatayan natu'. Na muna-muna, mangayu' aku kamaapan kaniyu, suran niyu aku ha lawm sin kamaapan niyu, magmaap-miyaap kitaniyu, magkasi maglasa kitaniyu, ha supaya mabutuk in pagkasi-lasa, mabutuk in amal ibadat, taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab in riyal magtaymanghud amura in par-iman, siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنما المؤمنون إخوة, amura tuud in mattan magtataymanghud, in sila par-iman, nangamamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pangayuun natu' duwaa, bang mayan in amu in 20 adlaw, atawa kan 21 adlaw, atawa kan 22 adlaw natu', asusungun ini, hati niya maparayaw natu' pa tuud. Muna-muna niya parayawun natu' in pagniyat natu', muna iban hikaruwa niya tumtumun natu' in kalagguan, kahalgaan sin bulan Ramadan, in ini wajib piyardu katu' sin Allah, iban manga katutungbasan, karayawan, pahala' sin tau magpupuasa bulan Ramadan, iban sin amu in ini pangadjiun natu', bang unu na man in hukuman sin bulan Ramadan, unu na man in makabatal, unu na man in makruh, unu na man in sunnat niya, hikalima niya, subay awn Ramadan plan ta, ha supaya dumayaw tuud in amu in Ramadan ta, iban sin amu in pakusugun natu' in pagduwaa natu', iban amun last niya pakusugun natu' in pagtaymanghud natu'. Di ha ini, sampurnaun sin Allahu Ta'ala, dumayaw in amu in pag-Ramadan natu', bang naparayaw natu', nakasud na kitaniyu dayn ha ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban kalasahan na kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang kita kiyalasahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya na kita pasaran salama-lama dunya iban adlaw akhirat. Mura-murahan manga palanggungan ha agama Islam, duwaahan natu' bang mantay mawn in duwaa in ini Ramadan natu'. اللهم بارك لنا في شهرنا رمضان. اللهم بارك لنا في شهرنا هذا. اللهم بارك لنا في شهرنا هذا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وكل أعمالنا الصالحات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.